moikhan etia dikhia nishina ka almost all the constituencies etia first round of counting tu jai kena ase, aro kunuba constituency te second round of counting bi olaishe etia aro jai ase. Etia hoile bi etu laga age te moi moikhan laga reporter logote moikhan interact kura piche te moi sob laga kenika ase etu announce kuri dibo. Hoile bi etia moikhan laga reporter Aduna logote connect kuribo. Hello Aduna, can you hear me? Yes, yes. Okay, Aduna, to etia update kenika ase, the la constituency te results khan kenika ase, votes khan to kiman tak count kuri, kiman rounds of counting jai kena ase, aru kenika olai na ase, olop update di dibo ami khan ke. Okay, okay. Etia yate Deputy Commissioner etu office te Dimapur 1, Dimapur 2 aro Dimapur 3 la constituency etia etu voting counting tu jai ase. To age te moi koi dia nisna first round tu jai ase aro etia Dimapur 1 laga etia round 2 laga results tu ulai jai ase. Yate etia Tovi Hoto etu BJP candidate 1412 votes pra tai etia leading kuri kena ase aro K Tere tu 799 he. Etia round second te tu etu pai na ase aro NOTA te 25 ase. To etia moikhan etu para 1, 2, 3 laga saise koile Dimapur 1 aro Dimapur te NDPP laga candidates tai duijon he leading kuri na ase aro yate Dimapur 3 te aise koile Tovi Hoto tai BJP candidate tai he etia first round hoile bi second round bi etia tai he leading kuri na jai ase. Alright, thank you so much, Aduna. Moikhan etu la age te moikhan first round of counting laga updates khan aro second round of counting la khan moikhan jana nishina Ghaspani 1 te etia BJP candidate Jacob Zhimomi leading te ase aro tai margin, strong margin para 8363 para leading te ase etia. Aro Ghaspani 2 te moikhan saishe koile tate NDPP, LJP aro RPI kheli ase. Tate NDPP Jale leading te ase aro RPI Kasheto tate third place te ase aro LJP laga Kito ho etia second place te thakia laga moikhan jani pai ase. Aro Dimapur 3 te saishe koile etia moikhan Hekani leading te thakia, NDPP candidate Hekani leading te thakia jani pai ase aro Ajeto second te ase LJP laga aro Kahoto Jishi tate running te thakia laga moikhan dikhi pai ase. Aro Dimapur 2 laga saishe koile tu etia tak Moatoshi Longkumer pra 1913 votes pai kena ase, tai NDPP laga ase aro VK Ho kun JDU laga ase, tai 1401 vote pai kena thakia laga moikhan jani pai ase aro tate third te Amento kun INC laga candidate ase, tai etia tak 140 votes pai kena thakia. Etu first round of counting laga piche te results pa laga hisab te ase. Etia moikhan aro 18 Chozuba constituency te first round of counting te saishe koile NPF pra 142 votes pai kena ase, NDPP pra 1942, LJP etia leading te ase. LJP pra etia 2150 votes pai kena ase aro NPP ra 24 aro independent candidates khan 110 votes pai kena thakia moikhan jani pai ase. Etia moikhan aro 20 Meluri constituency te jabo, tate NPF pra 11 votes pai kena ase. Tate saishe koile moikhan NDPP etia 1551 votes pai kena ase aro tai khan etia leading te ase aro tate second te LJP ase. Tate Tuensang Sadar 1 te round 1 of voting laga hisab te BJP etia leading te ase, BJP 2353 votes pai kena ase aro NDPP bi tai khan ke neck to neck competition di ase, kintu tai khan etia first round of counting he ase aro tai khan etia 1482 votes pai kena thakia moikhan jani pai ase. Aro etia Tuensang Sadar 2 te jaishe koile toh Indian National Congress pra etia tak duita votes ekla pai kena thakia laga dikhi pai ase ami khan aro NPF pra 1080 votes paishe, NDPP laga candidate pra 1227, RPI pra 562. Moikhan saishe koile yate NDPP khan bishi wala constituency te kun te takhan contest kurishe, tate takhan jiti kena ahia laga dikhi pai ase. Aro moikhan saishe koile etia moikhan kun khan sitting MLAs khan ase, kun kun constituencies te ase, bishi bhag tu takhan leading te thakia laga ami khan dikhi pai ase. Moikhan etia aro Bukopoto laga round 1 laga saishe koile NDPP pra 838 votes ase aro LJP pra 1891 votes pa laga moikhan jani pai ase. Etia aro Shamator te saishe koile toh NDPP pra 2317 aro LJP pra 1399. Etia tai takkar toh tate NDPP aro LJP laga majo te jai ase, kintu NDPP leading te ase. Aro 37 TU kuntu Deputy Chief Minister Y Patton laga constituency ase, tate BJP Y Patton pra 4102 votes pai kena thakia dikhi pai ase, aro RJD la Y Kikon pra 11 votes, JDU laga Sinchomo pra 3992 votes pai kena thakia dikhi pai ase. Saishe koile etia BJP laga candidate Y Patton aro JDU laga Senchumo logote taijun laga bitor te iman votes, first round of counting laga saishe koile iman votes difference bi nathakia laga ase. Ki hoishe koile, Y Patton laga votes toh 4102 ase aro JDU Senchumo laga toh 392 te ase etia. Aro 11 Northern Angami te saishe koile, moikhan laga Chief Minister kuntu te, Nagaland laga Chief Minister tate constituency tate ase. Tate Neiphiu Rio pra 3797 votes pai kena ase, aro tai laga opposing candidate pra etia tak 88 votes bi pai kena thakia ami khan jani pai ase. Etia aro moikhan saishe koile 8 Western Angami, tate kun moikhan duita candidate ase aro moikhan laga female candidate bi ase, Salu Tunio, tai pra etia leading te ase, tai 2482 votes pai kena ase aro tai laga opposing candidate pra 2059 te ase. Etia first counting saishe koile iman difference to nai, hoilebi etia tak saishe koile female candidate kuntu ase, moikhan Salu Tunio, tai pra 2482 votes para tai leading te thakia dikhi pai ase. Etia moikhan aro Kohima town la saishe koile Mission Lo Kat aro 140 pai kena ase. Doctor Nikki Kire NDPP laga candidate 1407 votes pai kena ase aro Tihotio tai etia 1719 votes pai kena ase aro tai etia leading te ase. Tseminyu la saishe koile RPP pra 1127 votes pai kena ase aro JDU leading te ase, Tseminyu saishe koile, kintu JDU pra etia 2130 votes pai kena ase. Etia Chozuba laga second round laga votes bi ulaishe aro etu laga hisab te NPF pra 171 ase, NDPP pra 1681. Chozuba laga saishe koile tu etia NDPP leading te ase, kintu tai khan 1681 votes te ase. Etia aro Pfutsero laga saishe koile tu NDPP leading te ase, 1438 votes logote tai khan etu first round of counting laga hisab te, aro independent candidate tu 1322 votes te thakia laga moikhan dikhi pai ase. Moikhan aro Noklak laga AC, 56 AC te saishe koile H Hayung BJP tai 929 votes pai kena thakia jani pai ase, aro P Longong, tai 1211 votes pai kena tai leading te thakia laga moikhan dikhi pai ase. Moikhan laga update etia first round of counting karne etia thakibo, moikhan laga reporters khan tate counting stations khan te jai kena ase, tate to takhan update khan di thakibo. Etia moikhan laga reporter Adonai logote connect kuribo moikhan etia. Hello, Adonai. Etia update kineka ase? Etia tak bi eko update paise na nai? Acha, olop age te etia Dimapur 3 laga etu round 2 laga results etia ulai na ase. To first, so etia Hekhani Jakhalu tai NDPP candidates etia second round te bi tai 1269 etu votes pai na tai etia tai second round te bi etia leading kuri kena jai ase. Aro Azeto Zhimomi etu LJP candidates tai second round te 1107 votes pai na ase. Kahuto Chishi 223, aro Lungtum Lung tu 591, aro ekta Nota tu 16 pai na ase. To etia Dimapur 3 laga etu first round, second round saise koile, first round te bi Hekhani Jakhalu pra tai leading kuri na ase, aro second round te bi tai leading ase. To tai Azeto aro Hekhani majot te etia olop tu difference tu iman tu nai, kintu etia first round aro second round bi Hekhani Jakhalu pra tu leading kuri na ase. To Dimapur 1 te tu Tovi Hoto pra etia leading kuri na ase. First round te bi tai 590 pai na etia first round te ahi ase, aro second round te 1412 etu pai na etia Dimapur 1 te Tovi Hoto pra etu leading kuri na jai ase. Dimapur 2 te etia tak tu first round he jai na ase, tate Moatoshi Longkumer tai NDPP ticket, I mean, NDPP candidates tai etia first round he pai na ase, aro Dimapur 3 te etia Hekhani Jakhalu pra etu first round, second round te bi tai etia etu jiti, etia leading kuri na jai ase.